Dan kita itu guys kayak dibolak-balik gitu loh, dibolak-balik. Barusan ada suara. Barusan ada suara. Seriusan. Halo guys, welcome back to my channel YouTube. Oke guys, jadi video kali ini guys, oh my god, jadi belakang kita tuh udah ada kayak camping gitu. Karena aku udah pernah bilang di pin komen gitu kalau aku bakalan buat challenge camping di malam hari. Dan aku ajak Kak Vivi buat nemenin aku, dan kita bakal cerita tentang horror experience, tentang kemah juga ya pastinya. Oh ya, di sini kita ajak Mimi supaya lebih horror aja. Kita kalau Mimi tengah-tengah itu aja, tengah-tengah camping. Aku akan menempatkan diri dulu ya guys. Oh ya Kak Fitri, jadi kita udah mulai camping ya guys ya. Wah ini nyali banget karena itu malam Jumat. Iya bener sih, malam Jumat. Tahu sendiri kan guys, malam yang tanda kutip ya untuk makhluk-makhluk yang tak kasat mata ya. Dan merinding banget. Dan tadi kita tuh habis bakar-bakar gitu guys. Kita habis bakar-bakar sosis, kayak gitu. Sosis, telur, bakso. Oh my god. Ini kita terniat banget. Bener-bener kayak camping di malam hari kayak gini. Ini tuh jam 10 ya. 10 malam. 10 lebih lah ya. 10 lebih gitu, hampir jam setengah 11-an. Jam 11 malam gitu ya guys ya. Dan kita udah taruh kayak pendeteksi hantu di depan kamera. Ya seperti ini, kayak pendeteksi suara hantu gitu di depan kamera pas gitu ya guys. Jadi ini kalau ada suara aneh akan tertangkap di mana posisinya ya. Iya, dan seperti biasa kita harus jangan takut sih kalau ada suara aneh yang terdengar. Jadi anggap biasa aja gitu loh. Oh my god, ini tambah adanya Mimi di sini ya untuk menambah keseraman. Mimi sering sama kita ya. Tapi ini kemarin aku habis challenge kayak ginian. Terus? Ya udah, dia gerak seperti biasa gitu. Makanya kan dia sering banget ikut kita ya untuk challenge ya. Jangan-jangan ada isinya Mimi. Jangan-jangan sini ada beberapa makhluk. Ada isinya dalam sini. Ini kan kena aku ya Mimi. Oke. Gitu, aku takut kamu kayak ngobrol sama hantu. Oke, karena kita ada di camping-camping seperti ini, jadi lebih baiknya kita juga cerita tentang horror experience nih. Iya, tentang berkemah ya. Iya. Pernah berkemah belum? Pernah, aku kemah 2 kali di kayak deket gunung gitu, sama di sekolah sih. Tapi yang serem ada sisi sekolah sama ada di gunung itu serem semua gitu loh. Pasti ada pengalaman mistisnya ya. Pasti kalau kemah itu ya kayak gitu guys, pasti ada sesuatu yang janggal. Dan Kak Fitri gimana? Agak berending sini. Karena nggak tahu ya. Aduh. Aku pernah sih waktu itu guys naik gunung guys sama teman-temanku, masih udah lama sih, zaman kuliah gitu kan. Nah, biasa kan guys kalau awal kita naik gunung kan aku nggak mungkin ya langsung ke puncak, mesti kita bermalam dulu. Waktu itu kita kemah di pos tengah ya guys ya, pos 3 kayaknya. Nah itu ada pengalaman juga yang ngeri. Puncak ya itu ya? Aku puncak guys dulu itu. Puncak. Seru banget sumpah ya ampun, sampai atas itu bener-bener seneng banget, puas banget rasanya. Aku tuh takut gitu loh. Kadang-kadang aku sebenarnya pengen banget kayak muncak kayak teman-temanku yang lain gitu, tapi ada kayak sesuatu yang bikin kayak nggak usah muncak aja gitu. Soalnya dengar berita-berita. Iya, emang banyak apanya ya. Pokoknya di sana kita harus jaga sikap lah guys. Soalnya di sana itu banyak penunggunya kan. Namanya juga di gunung ya. Di gunung. Iya, karena gunung itu kan jarang dijabahi manusia, sama banyak sekali hutan-hutan. Tempatnya masih gelap-gelap. Juga banyak pendaki yang pernah meninggal di situ kan. Apalagi kalau ada pohon-pohon besar tuh pasti ada penghuninya gitu loh Kak. Aku malah dulu tuh seremnya. Apaan sih ada suara? Gimana, ada prediksi kita masih nyala kan? Masih. Belum ada suara aneh ya? Aku merinding deh. Nanti suaranya otomatis masuk di audio kita loh kalau ada suara aneh gitu. Soalnya kan prediksi hantunya kita konekin. Belum ada. Belum ada kan. Oke, aku lanjut cerita dulu ya. Oke, kamu dulu aja. Nah, waktu itu guys, aku tuh mulai naik itu kan sama teman-temanku ya. Saking dinginnya ya ampun, tau nggak sih, kita tuh pakai kayak salompas loh yang buat angkatan hidung itu sampai ngelupas sendiri loh. Saking dinginnya. Gila sih itu. Pas
kita itu mulai aneh itu ke pos 2. Pos 2 itu teman paling belakang itu sampai megang pundakku, ayo gantian dong tempatnya, aku yang depanmu. Kenapa tuh? Dia diikuti itu loh guys, kayak bayangan tapi itu dari daun-daun tuh loh, jadi kayak daun tuh bentuk sosok ya kan. Oh pernah aku kayak gitu. Nah dia kayak buntutin gitu loh, daun gitu. Apa? Gila sih, ini beneran panik boy. Enggak, aku kok kayak merinding. Aku tuh bingung antara merinding apa kedinginan ini loh masalahnya. Karena Kak Fitri itu orangnya sensitif banget kalau Nah. ada sosok yang mendekat. Itu, tapi aku nggak lihat loh, yang itu temenku. Aneh banget. Masa sih, mana sih nggak ada itu loh. Terus, mungkin pas aku noleh mungkin dia jadi daun-daun lagi kali ya. Iya, betul yang banget. di bawah-bawah itu guys. Nah, terus kita juga ketemu posetan. Kalian tahu kan di gunung itu ada yang namanya posetan. Iya Posetan betul itu sekali. jadi kalau pas kayak malam suro atau malam-malam yang tertentu itu ada kayak apa ya? Kayak Oh, lihat ada orang lewat. sekatannya roh-roh itu loh. Oh yes, itu pasar setan. Pasar setan kayak gitu. Nah, Iya. jadi ada beberapa orang yang punya Tadi. ada Oke, beberapa orang yang punya punya ini kekuatan lebih, dia bisa melihat pos setannya itu guys. Terus ada makamnya juga di sana loh, makam. Iya betul banget guys. Aduh kok serem banget. Terus sampai sana itu alhamdulillah kita juga sholat bareng-bareng di sana ya guys ya, deket makamnya yang itu, yang di gunung itu. Terus sampai atas ya selamat lah, nggak sampai yang aneh. Nah anehnya itu satu, Apa tuh? aku sendiri yang ngalamin guys. Jadi aku pas baliknya ya, itu kan udah sampai puncak tuh, kita di sana sebentar, kita turun. Pas turun aku sama temanku berdua itu, kita ngeluh, aduh lama banget sih, kenapa sih, kok jauh banget ya, ini kok nyampe ya. Padahal kita itu udah denger suara-suara motor guys, kayak udah deket loh, kayak udah deket. Terus habis itu kita turun, kok nggak ada lagi suaranya ya, di mana ya. Dan kita itu guys kayak dibolak-balik gitu loh, Barusan ada suara. Barusan ada suara. Seriusan. Ah, Kalian masih dengar guys? Tuh kan apa tuh? Lanjut. Beneran coba cek pendeteksinya. masuk di suara kita. Barusan gila deket banget suaranya boy. Jelas banget. Oke, mulai. Aduh, takut. Biasanya kan ada sosok yang lewat kayak gitu kan. Malam Jumat kan banyak banget sosok yang lewat tuh. Mungkin dari situ pendeteksi hantu kita nyala. Ya udah yuk lanjut. Mimi, are you okay Mimi? Are you fine? Mimi juga dengerin kita ya guys, dengerin cerita kita ya. Oke, dan mungkin dari aku juga guys. Nah, Jadi kamu gimana? mungkin ceritaku tuh kayak gini ya, lebih ke aku kan kemah. Oke guys, jadi ada dua. Yang pertama di lereng gunung, itu bukan puncak kayak Kak Fitri. Aku tuh cuma kayak di lereng gunungnya doang. Taulah lereng gunung itu seperti apa ya? Kayak mungkin berapa mdpl gitu. Kayak bukit lebih tepatnya. Ya mungkin ya mirip kayak gunung tapi itu bukit. Terus aku kemah di situ. Pada saat itu temanku ada yang sensitif gitu orangnya. Jadi dia tuh kayak indigo. Terus aku di sana itu lebih 7 orang sih, 7 orang satu tenda. Kan ganjil. Nggak tahu sih kenapa kita mungkin kurang berpengalaman atau apa ya? Atau kayaknya ada satu orang yang nggak ikut kemah gitu loh. Pokoknya katanya kalau ganjil itu akan digenepi oleh sosok-sosok yang nggak terlihat, katanya orang Jawa. Oh ya, dan lebih tepatnya tuh kayak di situ tuh nggak sengaja 7 orang gitu loh Kak. Jadi sebenarnya tuh 8 orang, karena satu orangnya tuh nggak bisa ikut. Jadi ikut itu ya? Iya, pasti 8, pasti genap lah ya kalau dalam tenda. Namanya aja kita di tempat yang Iya. alam gitu loh. Gitu sih. Kita nggak tahu loh penunggunya. Dan ya udahlah, habis itu di situ ada satu orang temanku tuh yang sensitif gitu. Jadi lebih tepatnya dia tuh bisa lihat kalau kecapean gitu loh. Jadi dia tuh kecapean gitu pasti bisa lihat sesuatu. Malah kecapean bisa lihat sesuatu. Iya, jadi kalau saat dia kecapean dia diweruhi. Terus habis itu mungkin dia tuh bukan indigo, lebih sensitif. Apaan tuh? Guys, jadi 7 orang temanku ini tuh salah satunya ada yang indigo gitu. Nah pada saat itu kan capek banget tuh, habis kayak
apa kayak jelajah alam tuh namanya apa, cari jejak itu loh. Oh, iya, cari jejak ya. Iya, itu kan kayak pasti mencari jejak. Terus habis itu pasti capek banget kan guys. Soalnya tuh hari pertama tuh langsung mencari jejak kayak gitu itu. Jadi mencari jejak itu lebih tepatnya tuh kayak kita tuh harus nyari, kita tuh harus jalan gitu buat kayak nanti kayak berhenti di 1, 2, 3 gitu loh. Terus cari jejak. Apa? Jangan gitu. Suara lagi barusan. Dengar gak? Ya, makanya kan aku tadi kerasa kayak Ini beneran sering banget. Sering banget guys. aduh. Pendeteksi hantunya. Jadi lebih tepatnya tuh pendeteksi suara ya guys ya. Jadi suara bisa masuk ke dalam audio kita gitu. Jadi kayak podcast gitu. Oh my god. Oke. Jadi pada saat ada malam, apa sih namanya, malam yang kita kumpul-kumpul nyanyi itu loh. Kayak malam api unggun itu kan. Iya, itu temanku tuh udah kayak ngerasa ngantuk banget, terus capek gitu, terus dia tuh pandangannya kosong. Di situ tuh kayak guruku tuh bilang, jangan ada yang pandangannya kosong ya. Nanti kalau temennya yang kayak ngelamun dijawil supaya nggak kosong pandangannya gitu kan. Ya udah, habis itu akhirnya ada salah satu temanku yang sensitif itu dia ngelamun guys. Tepatnya dia di samping sebelah sana, sebelah situ. Jadi kayak temanku 2 orang, habis itu baru temanku yang itu yang hampir kesurupan itu. Dan pas dia pandangannya kosong, di situ dia katanya ngelihat sesosok makhluk yang besar banget gitu. Boy. Jangan sebut merek boy. Nggak sebut namanya. Aku kok gak ngerasa gimana gitu, kayak ada yang kayak namatin tuh gak sih? Iya, di Kayak ada yang tempatnya di sini. perhatikan itu gak sih? Tempatnya di sini sih. Barusan dari tadi, makanya aku kayak baca doa. Aku baca doa terus loh tadi kak. Iya, sama apa soalnya. Tadi sampai mana? Tadi aku bilang jangan sebut merek tadi loh. Oh iya, jadi temanku tuh lihat sosok kayak gitu guys. Habis itu dia langsung pingsan. Pas dia pingsan, diangkut tuh sama teman-temanku. Lah aku pas tuh nggak tahu guys, karena malam api unggunnya udah selesai, terus kita semua disuruh istirahat kan untuk kembali ke camping kita. Nah pada saat kita kembali ke camping kita tuh, aku ceritain sama temanku nih, katanya si A atau pokoknya inisialnya si B apa si C lah, si C aja ya. Si C itu jangan si D aja nggak sih inisialnya? Aku gak tenang. Atau si F aja inisialnya. Apa sih? Serem banget. Aku gak tenang sumpah. Aku lihat terus di belakang kamu loh, kayak Makanya guys, aku apa gitu loh, kayak gak jelas gitu bentuknya. kayak gak tenang gitu sih aku. Kaget aku. Apa sih? Denny. Aku ada sini aja deh guys. Takut. Tuh gini aja. Oke guys. Oke guys, jadi mungkin Mimi, kamu gak kelihatan ya Mimi? Oh my god. ini sini Kita aja. hapus aja lah. Jangan dong, ambruk tenda kita. Sini aja. Terus gimana? Oke guys, jadi habis itu ada suara orang nyanyi nggak sih di pendeteksi hantu kita? Tuh kan? Kayak pesenandung gitu loh. Ini juga rame juga nih. Banyak yang lewat gitu. Hampir jam 11 ini. Oke, habis itu guys, kata temenku yang nggak sadarkan diri gara-gara lihat sesosok besar itu, dia katanya bangun-bangun tuh kesurupan. Jadi kayak orang ngelantur gitu, terus dia tuh kayak kesurupannya tuh kayak dia bilang kalau ada